Syalom, salama' sitammu mali', paiman siduppa kaboro'. Ma'dinnomoki' sitammu sule ullendu'i renungan harian Toraya. Allo Senin, tanggala' 26 bulan 8 taun 2024. Kadanna Puang Matua tu rampo lan alla' tangngata allo totemo, mangka dipilei lan mai Pa'pudian pasala' 11, angka bunga'na sae lako angka ma'pempitu. Iamotu nakua Puang pentiongananta. Lu lakona pangngala sengo, pa'pudianna Daud. Lako manna Puang kunii sande'. Ma'apai ammi kua lako deatangku, mallaiko langngan padang ma'buntummu, butung manuk-manuk. Belanna tiromi umpatu'tunmo bulianna tu to tang mekaluk. Napatamamo bulian tu tinaranna. La untinaranni to bulo lollong dio mai to malillinna. Iake mintu'i parandangan disaeran, apapa tu la napogau' to malambu'? Iatu Puang tongkon lan banua kabusunganna, sia lan suruga tu isungan kapayunganna Puang. Mentiro tu matanna, sia kulimbang matanna ussudi mintu' ma'rupa tau. Nasudi Puang tu to malambu' sia to tang mekaaluk. Apa iatu penaanna ungkabiri' to patoro' buku. La napauranni ruaya sia solo' tu to tang mekaluk, sia angin malallang tu tana tau iato mai. Belanna malambu' tu Puang sia ungkabarii kamalamburan. Iatu to bulo lollong la umpemantang rupanna. Amin. Na iate pa'basanta dipakondi' lan misa' panguluan kada kumua parandanganna kapatonganan. Siulu' tu dipakaboro' lan Puang Yesu, den tau dio mai Jerman disanga Martin Heidegger, umpokadai kumua den tu disanga katirambanan sola rosso. Ia kumua iate katirambanan iamo madomi' untumang tau anna pogau'i tu kakelokan. Apa iate rosso umpabu'tu kamengkilalan lako katuoanna. Iamoto na sitonganna diparallui duka tu nasanga Heidegger rosso. Umba sitonganna tu rosso disanga la dipomelona lan a'ganna kapatongananta? Dilesang lan te pa'basanta kumua iate Daud umbaenanni tu diona kamapa'diran sia rosso inaa tonna ula'i Saul. Sae tongan tu kamatakuran urrandanni tinde Daud to attu. Iamoto na marannu tu Daud lako Puang kumua iamo inan pentirunganna. Lendu' mataku'na tu Daud tonna ula'i Saul. Apa lan kamatakuran sia karossoan, anna pokadai lako Puang kumua, ia manna inan pentirunganna. Umba susi tu a'gan urrampoi. Siulu' tu dipakaboro' lan Puang Yesu. Tapemarangami tu aya' 3 nakua, iake mintu'i parandangan disaeran, apapa tu la napogau' to malambu'? Napessa'bian kumua, manassa iamo kamatotoran tu tontong umpoparandangan kapatonganan lako Puang Matua. Kamatakuran sia karossoan penaanna to ma'pudi umpopengkilalai kumua den tu Puang la mendadi sissarean matoto' sia pentilindungan. Dane Ortlund, misa' pandita dio mai Amerika Serikat, umpokadai kumua, pebalinna tu kamatakuranta iamotu kamengkaolan tongan lako Puang tu ungkamaseiki'. Sia mangka umpa'bengan kalena lako kita angga to ma'patongan. Ta tontongmo manappa' lako Puang belanna iamo oto'na katilendokan sia kamakarimmanan, tu kuasa ullendokanki' dio mai mintu' bala' sia kasanggangan. Amin. Ta massambayang. Ambe' mamase lan kadatuan suruga, kitimang kurre sumanga' te kadammi mangka disauran lako taummi, tu kikanassai kumua iamo kada la umpamatoto'kan sia la tontong umpanundu'kan, umpatengkai tu katuoan mangka mikamaseankan. Kikanassai tu katuoangki kumua ma'din dukakan susi to ma'pudi Daud. Ma'rupa-rupa a'gan tu ma'din kirampo lako kaleki. Iamoto ki ma'din duka mataku' sia rosso inaa. Apa iate to ma'pudi Daud, napamatoto'kan tu kasa'bianna lan mai katuoanna kumua, Kamumo tu Puangki, manassa tae' senga'na tu la tontong unrampanankan sia ullendokankan dio mai ma'rupa-rupa a'gan kamatakuran sia rosso inaa, sangadinna Kamu manna tu inan sussarean matoto'ki. Iamoto Ambe' mamase lan kadatuan suruga, tontongkomi ungkampai tu taummi lan ma'rupa-rupa a'gan katuoanna, lan ma'rupa-rupa sara' pengkarangan tu mangka mipatageranni. Umba-umba kinai umpatarru'i tu katuoan mikamaseankan, la tontong kikanassai sia kitanda bilangi, kumua Kamumo tu Puangki, tu umpassakkei mintu' a'gan katuoangki. Mipagarri' tu sala budangki, lan sanganna Puang Yesu, iamo Puang sia oto'na kasalamaranki. Iamoto tarimai tu passakke lu dio mai olona Puang. Na Puang mora umpamasakkekomi sia ungkatirinnaikomi, na Puang mora umparrangikomi lindona sia ungkaturu-turuikomi, na Puang mora umpatiroangkomi lindo masokanna sia umpasiriakomi kamarampasan. Amin. Padamoto tu kadanna Puang Matua rampo lako kita sola nasang, kurre sumanga'.